Райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Нӕ хӕхбӕсты цӕрджытӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлдысты, уыдонӕй сӕ иу уыд фӕндаджы проблемӕ. Уый аххосӕй сын нӕ уыд ӕддаг дунеимӕ бастдзинад. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕмӕй йӕ фадат кӕмӕн куыд амыдта, уыдон хуыздӕр цардагур лыгъдысты дӕлвӕз бынӕттӕм. Афтӕмӕй рӕзтысты ног ӕмӕ ног хъӕутӕ. Ахӕм уыд йӕ равзӕрды истори Дзауы районы Хслебы хъӕуӕн дӕр. Цы мыггӕгтӕ дзы ӕрлыгъдысты цӕрынмӕ, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕй. Уыдон ӕрлыгъдысты ардӕм ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хӕххон хъӕутӕй. Ӕхслебы хъӕумӕ хауынц йӕ алыварс цыдӕриддӕр сыхтӕ ис, уыдон. Фӕлӕ се ппӕты дӕр ныртӕккӕ хонынц хъӕутӕ, кӕд Ӕхслебы хъӕумӕ хауынц, уӕддӕр. Ӕхслеб хуыйны Упсия. Упсия Ӕхслеб хуыйны. Мӕтен били хлебан мӕнхом. Мох хлеби тентер шарам. Мах ян каны къагойтыл. Это сотрый хъӕу, мӕнӕ куырбохуыдзар сотрый хъӕу. Стӕй мӕнӕ хлеб мох дӕттиты хъӕна хонынц. Стӕй мох йохидна тондельтам. Тондельта хицӕн сӕхӕсты. Тондельта хицӕн хуыны сӕртам. Уыдон дӕр хицӕн хъӕу сты. Стӕй хуы сӕрты хицӕн сурӕйтам, уыгӕрдӕнтӕ хуынынц. Уыдон дӕр хицӕн хъӕу сты. Мӕ уыгӕрдӕнтӕм хот не Цикъоты хъӕу. Уыдон дӕр хицӕнӕй сты Цикъотӕ. Фӕлӕ общий хуыйны хлеб. Я центр hom. Монарт хоми, Jorдар хоми, хлебе алмарды. Централ жор, хур жор соростой. Уми Эрен сулайтан хицӕн уӕлмӕрд, идон хицӕнӕй баранц, сасах иннӕтӕ иу дӕр хлебе баранч, къоста дӕр, шхорбот хумысарта дӕр, тондилта дӕр, хлеб дӕр, ма соцъи дӕр, иу уӕлмӕрдӕн, има иронты са назиӕнттӕ. Йордари саум центере. Хъӕуы цы цалдӕр мыггаджы цӕрынц, уыдон, куыд ма загътам, ардӕм ӕрлыгъдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хӕххон хъӕутӕй. Хлебу сӕрӕн Шхурбота, Джиргота, Къоста, Икъута, Сикъота, эти фуй мыккогджы сӕры ӕндӕр мыккогджы нӕй. Цъӕритты нӕм лыгъдис, нӕ сӕрӕн. Хъӕуӕн йӕ ном афтӕ цӕмӕн схуыдтой, уый бӕрӕг бӕлвырдӕй ничи зоны, фӕлӕ бӕлвырд у, ам фыццаг цӕрджытӕ кӕд фӕзындысты, уый. Николай рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын офта, Малысенсотозын нӕзу нахлибай. Ерым марозма дӕр конес нахлиб хон, дирозма дӕр баттани фулбек әфілдар хлеб хойна. Ирозма чиуди нӕзунен. Фӕлӕ йӕ ном равзӕрд бӕрӕг нӕу, нӕ? Йӕ ном бӕрӕг нӕу. Йӕ ивгъуыд чи зоны, уый уарзы ӕмӕ аргъ кӕны йӕ райгуырӕн хъӕуӕн. Ӕнӕивгъуыд зонгӕйӕ нӕй уарзӕн фыдӕлты зӕххӕн. Уымӕн ӕмӕ ивгъуыд цардыуагӕй хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ, адӕймаг ӕвзары растдӕр фӕндӕгтӕ. Ӕхслебы хъӕу дӕр тынг рагон хъӕу кӕй у, уый цӕрджытӕ хорз зонынц ӕмӕ буц ӕмӕ сӕрыстыр сты сӕ хъӕуӕй. Хъӕу куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй тынг рагон хъӕу у. Тынг рагон хъӕу. Никуыцӕй йӕм ӕрцыдысты, ахӕм бынӕттон сты. Ордӕм ӕрцыдис Цхуырбо. Цхуырбо Тибешорди. Мӕм лӕгомордто. Ма ролодис, ма ршолдис Гергой шур. Гергой дӕлбозор ршолдис. Ма уыдис стыр лӕг. Двод-вот я руст Цхуырбуан. Ӕмӕ омнотто хъӕдцӕгъдынмӕ. Ма хъӕд ныттохтохутӕ кодто, загъатайт ку оросто. Меня Гергок федтов такускева зохто, ой донна, шанадар на нуот ирорданма. Я я фастар шудесте etta кемонотто лаге удун шудесте коня уморвис чохсо яма. Герго там шудесте ам хажор бун бахтит вал хажор бон махтоса. Фандойдар Герго дардан дигаттан шамай оцулагус унистодот канайна. Ферфазуидзе. Шхурбоен. Nos momento шхурбор босудис ма кофто карденел варто ма шо канда ма тучин симон бомаш бовидон каной. Ням дула лео костюму мой мохан моримон лаг лаг мар гап куттыр хасыстыма. О чорхот половинul фара бо азетта аз терозу аз биганан трама. Ирволиjan нолози. Ma bojerto noce kadofta kuvestru da tuttina bofidoi. ودربت مغد مغد ما نقوم هاي برك ما برك سرودوي هاي بوفيدوي ما بوفيدوي جستم ما سروزي خربون غوش دستويل غوش ديا أربعة تعمل تريس فلا ما ودوري بوجر طهم ما توفي تام بوفستو ما سريبوري ما ترونا قولي كنت ما خمسة فارو جوش دست تنزل ترو جوش دست سلوت ترو جوش دست ما بنعتا شخص أرجيلا دست توريس مدار زنور مدار كوخيت مدار هم ليس عايشتوتي كوردينا برخستين ورش خربا مكوك ما فاستمر زدختي صوردا فاستمر زدختي نمر شرطي بينو تاركوتو نم شورديس ديت الدوال سودي في الجو سايدر نريس يوضا مريكو غيدر بيلال سولات تروختو ما سنوالي كنت ما شخور ونكوك هاردي روزاردي ما شوردي خسليبه ما يروح ما جيربوتا شوردس جيربوتا روزار شوردس خسليبه نيجي خربوتاين وروزار شوردس ما جيربوتا توسا بوزوز فلاي شوس مكوك وختو جيربوتا قطع مكوك صابون ولا شخور بوك هالت بيلا مكوك وختو قلت دار روزي شوردس زنور دار روزي شوردس كوخيت ما تبيرولوزي ჟაჟაყავმა გურათან იტოგრა პრახს ხსლებაი იუდარო საიტო დიდ ხსლებაი йӕ фырхъалӕй, йӕ фыдӕлты уӕзӕгӕй ничи сысты, ӕмӕ цӕрынмӕ нӕ фӕлидзы. Ардӕм цы хъӕутӕ рылгъыдысты, уым царды уавӕртӕ къуындӕг ӕмӕ уӕззау уыдысты. Цӕрджытӕ дӕр фылдӕр кодтой. Сӕ дарӕг та зӕхх уыдис, ӕмӕ сын нӕ фаг кодта. Ӕнӕ зӕххӕй та фос дарӕн нӕ уыд, ӕмӕ Хслебы хъӕумӕ ӕрцӕугӕйӕ сӕ фадӕттӕ зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Ӕмӕ сӕ фыдӕлтау уыдон дӕр кодтой зӕххы ӕмӕ фосдарды куыст. Зӕххы куыст кодтой, фос дардтой, мама шордысты. Амбицион хслебы колхоз манар зоди. Манар зоди сма YouTube лоско диофта симинги дар. Манар ма фед кусовлаг ди цинг. Ма фостone котта никваши колхозай манар симинди лобо дарастуй, симинги дарастуй, меттар дарастуй. شختار ورستوي في موطا колхоз тасоростуй ма. قازي колхози тахтин слеб. الخان قالي كنت ساخي موش دار زودي دار دار سام زودي منار زودي كورتوف زودي كومبوستو دلا يلن جل شرجة تايس بوغيا خدتوي ما يوم بوتتوي كومبوستو دار أمجور دار إيتري دار فاتكو ما يو فاتكو دار بوغارستوي إيتري دار يوارستوي بونكام помидор варастуи. Десем куптур чоростуи, юрдан дар лостуи дари вай кутти 100% золотон дис куптур хтели колхозан. Ма лостуи узан вай кутти. Ма дортуи сахиофтанай. Советон хицауады фыццаг азты Хуссар Ирыстоны адӕм Гуырдзыстоны рдыгӕй цы геноцид бавзӕрстой, уый нӕ ахызт Хслебы хъӕуы цӕрджыты иувӕрсты дӕр. Уыдон уыдтой, сӕ хъӕуы иувӕрсты куыд лыгъдысты адӕм Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕмӕ стӕй сӕхӕдӕг дӕр лидзинаг фесты. Олыгъдысты, фӕлӕ сӕ хӕдзӕрттӕ басыгътой. Олыгъдысты. Гыццыл сывӕллӕттӕ сӕ хъӕбыс овдӕны оххостой, афтӕ миошудыс. Бӕдзы чи фӕндагыл амарди, чи салугӕрдӕн сӕ иуылбостыгътой, стӕй ма стӕмтӕ ӕрсыди мӕ райдыдтой аморозы сӕхицӕн. Стӕй та Жаджыхъӕумӕ бирӕ уынджы баззадис, фӕлӕ ноджыдӕр алыгъди. Уӕд Сунджи бирӕ ацыди ардыгӕй, Сунджимӕ. Мӕ уым ссардысты, стӕй лыгъдысты мӕ та райдыдтой сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ аразын. Мӕ сарӕзтой, ну обычно арӕзтой дыууӕ комнатӕ кухнӕ, бынӕй скъӕт. Скъӕт уый тыххӕй мӕ фос дардтой мӕ уӕд хур сӕрсты теттӕ нӕ уыди, мӕнӕ йӕ газетӕй рӕхсад кодтой, фӕлӕ фос бынӕй нӕ уыдысты мӕ уӕлӕмӕ хъарм лӕвӕрдтой. Афтӕ фӕлтӕр фӕлтӕры ивта. Ӕмӕ советон хицауад куы ӕрфидар ис Хуссар Ирыстоны дӕр, уӕд сӕ цардуаг фӕивта Ацы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Колхозон арӕзтады рӕстӕджы ӕхслебӕгтӕ дӕр сарӕзтой сӕхи иумиаг хӕдзарад. Колхозтӕ куы райдыдтой аразын, уӕд уыдысты алы хъӕуӕн дӕр хицӕн колхоз уыди. Йе ном Хслебы хицӕн колхоз уыди, мӕнӕ Сотры хицӕн колхоз уыди, Хуымсӕртӕ хицӕн уыдысты, Угӕрдӕнтӕ хицӕн уыдысты, Хихото хицӕн уыдысты, Шихонтури, офт колхозы баиу 51 азы. Мастӕ сӕ центр уыди омаддӕр, офт колхозы баиу сты. Фос дардтой, ставд къахфос дардтой. Фыстӕ дӕр уыдис, хуытӕ дӕр уыдис, кӕрчытӕ дӕр уыдис, алцы дӕр уыдис. Мӕ куыстой. Ерын уыдис ахӕм ӕгъдау. Мӕ колхозӕй дын норма ис. Нормота уыди, нормота. Мӕ фыццаг хъуамӕ барувай Мастӕй то дӕхиуын. Фыццаг хъуамӕ ӕркӕрдо колхозӕн, стӕй та дӕхицӕн. Ахӕм системӕ нӕм уыди. Мӕ райгонд уыдысты, чи куыста, уый райгонд уыди, чи нӕ куыста, уый абон дӕр нӕ кусы мӕ никуыдӕр кусы. Мӕ сордысты сӕхицӕн. Нӕхи хурӕй сордысты, нӕхи хурӕй. Хслебы хъӕуы цӕрджытӕн ма сӕ цард уымӕй фӕивта, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ ахуыры фӕндагыл кӕй ныллӕууыдысты. Хлеб школа уыдис, центр нам уыдис хлеб школа, восьмилетний. Ma sono quelli ma questo quelli scuola na prachi. Ma si vogatta sevartui. Te vogatta ohrkutti svalatta. Se ma intero ma intero per questo ma intero no se kutti svalatta, jo школа мама. Свалдар сцуцимя хкадаршади. Четыре ученики тоже фетчок родит тохр канат. Сулета дародам шедесте, сотре дародам шедесте. სიკოთა დალამა იუდა ოჩ შკოლა მაშედესტე. სიკო ხლე სულეტამდის შპოლკოსიუმ შპოლკოსა ბატტამა იშედესტე, მა ბოსმიდი შკოლა ოხრ გოტე ხლება. Ma joħastist ja jiberf ma xtiri stowċeni kivri цуска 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 войт цуска. Хъӕуы цы мыггӕгтӕ цардысты, уыдон сӕ цард кодтой ӕнгомӕй, адджынӕй. Бынтон хорз Ерен olorun karavetta бынтон хорз шордысты. Беттегурратта беттегунола. Кофта кутты колхозаю Дуже саморохтар дис склад дорты на зион хавер шедимани бохос кутты. Кусартайын бохос кутты. Хлеб колхоз тенгла кот кутты шокоттоже. Исана дис. Ma воз мараче да разюнен орок дорт дицклозе. Ma кот бохос кутты орта твоя фастаз запанот кутты. Зион дени офаджол ма вақт ма يخاف بس ما طول ما بس ما سازوبوت ما طول زون كرسي جاتو يا يروتين إلى كوت كنت شو توصافين. Сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ дарддӕр кодтой хслебӕгтӕ. Се хсӕн лӕгдых ӕмӕ ӕххуысхъуаг чи уыд, фыццаг рады ӕххуыс кодтой уыдонӕн. Уый иууыл тынгдӕр рабӕрӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты фӕстӕ. Бирӕтӕн сӕ хӕдзардарджытӕ фӕстӕмӕ куы нӕуал рыздӕхтысты, уӕд. Ерен хас кородет бирола дерди хасма. Ma kriusutan zitay rokutti masen sugdallastui, хостарсан корстуи, хостан кутти. Тансена хоскутти. Зиайсан сугдалластуи, криусутан свалатта бодлоси наукум свалатта, масен хоскутти. Суга хосу хосу мен нишодис. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ацы хъӕуы фӕсивӕд дӕр фӕсте нӕ фӕлӕууыдысты, фӕлӕ сӕ колхоз цудын нӕ бауагътой. Голтимӕ сыдтӕн. Уымӕн ма ахӕм ед уыдис, мӕ уӕд машинӕ нӕ уыдис. Суг дӕ хъӕуы, сыдар дӕ хъӕуы, мӕ дӕм голтӕ ма голтӕ алкӕмӕн йӕхи уыдысты. Колхозтӕ куы сырӕзтысты, уӕд алчидӕр йӕ голтӕ радта. Ма гыццыл колхозтӕ уыдысты, фӕлӕ уыдысты зондджын колхозтӕ. Мӕстӕй куы боивысты, еуӕд уже цъусгай-цъусгай райдыдтой. Мӕ ӕппындӕр ницы фӕсудыдтой. Ерыххӕстмӕ тӕккӕ хусгӕрдӕны уыдысты. Мӕ бирӕ ацыди, бирӕ. Ерысол ацыдысты. Мӕ бон нӕу. Бирӕ, тынг бирӕ ссыдис. Мӕ колхоз уый тыххӕй ницы фӕсудыдта. Гыццылтӕ дӕр куыстой. Тоже сӕ рувынмӕ дӕр нӕ уагътой, ахӕм сывӕллӕттӕ дзы уыдис. Мӕ нормотӕ уыди алкӕмӕн дӕр, мӕ дӕ норму хъуамӕ фыццаг ссадта кӕной, мӕ стӕй то дӕхиуыл кусой. Афтӕ уыди ӕгъдау, йӕ системӕ. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕ баззадимӕ, сӕхӕдӕг ссыдысты галтимӕ. Нӕхи хурӕй сордыстӕм, нӕхи ӕгъдауӕй сордыстӕм. Алцыдӕр уыдис, мӕ фаг кодта. Ну, комфорт кӕм кодта, афтӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыдис ӕлхӕнгӕ ницы кодтой. Мӕн ӕфсӕрмӕй цот балхӕдта, уый уыди дудгӕбойнаг. Алкӕмӕн дӕр уыдис йӕхи мӕ куыстой мӕ сордысты. Хъаруджын, кусӕг, фӕллойуарзаг фӕсивӕд дзы уыди. Фӕллайын нӕ зыдтой. Ахӕм фӕсивӕд уыдысты мӕ иу фӕллайын тедтӕ нӕ зыдтой. Мӕ куыстой. Хайтмурзай Хъозотун кӕй хонынц, ахӕм куыст кодтой. Мӕ колхозы размӕ цыди. Колхоз уыдис колхоз имени Ворошилова. Именно Ворошилов. Колхозтӕ хуссӕнӕмттӕ ед уыди. Мой Ворошилова ед уыдис. Ӕмӕ Ворошиловы ном Климент Ефремович Ворошилов. Совет Федерат правительство Мӕ сывӕрдтой ӕви? Мӕ тынг рӕмет кодта. Алцыдӕр цӕмӕди алцыдӕр. Медийон алцыдӕр уыди. Фӕлӕ дугимӕ бирӕ ивындзинӕдтӕ хӕссы, ӕмӕ хъыгагӕн уыдон иууылдӕр хорзырдӕм нӕ бандавынц фӕсивӕдыл. Фӕсивӕд раздӕр афтӕ не ппӕрстой сӕхи инӕст. Лӕггад кодтой зианы дӕр, чындзӕхсӕвы дӕр, лӕггад. Мӕ устӕ кӕддӕр фӕсбадты къӕбӕр кодтой. Ерын нӕ лӕггад кӕнынц, фӕлӕ уӕд дуне адӕм уыди, бирӕ адӕм нӕм уыди уӕд. Хистӕртӕ дӕр бирӕ уыди, кӕстӕртӕ бирӕ уыди. Мӕ иу лӕггад кодтой хистӕртӕн бадмӕ. Нӕгъдау нас нӕ кодтой, нӕгъдау ми нӕ уыдис. Фӕлӕ ерын ӕндӕргъуызон у сорт. Хистӕртӕм кастысты мӕ кусгӕ дӕр кодтой, мӕ алцы дӕр арӕзтой. Мӕ ерын та уыцы хъуыддаг ферох и, нал и, нал и уыцы хъуыддаг. Сӕ удхӕссӕг у кусын. Кӕддӕр ма цыдӕр бакусдзысты исчи. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ кӕд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст дардӕй-дарддӕр кӕны, уӕддӕр хслебӕгтӕ нӕ рох кӕнынц, чи дзы нал ӕрыздӕхтысты, уыдоны. Сарӕзтой сын цырт. Нӕ зӕхх не мзӕххон, нӕ мыггагӕй лӕг СВО операция Бангу, ам Шорди, ам Линдершеры. Ӕмӕ фӕндыди рогӕй дӕр. Мӕ ус хъуыдытӕ уыди йӕ фыдмӕ, йӕ модмӕ, сӕмӕй мӕ нӕ хӕстонтӕн 41 годӕй 45 годмӕ. Сырдтом сын нӕ сын уыди. Нархойтой куыддӕр, афтӕ баззади, йын кӕй аххосӕй уыди, мах аххосӕй уыди. Фӕлӕ сӕ фӕндыди мӕ, йын йӕ фыд нал и мӕгуырмӕ. Кавказ та йӕ лӕппу, мӕ у хорз лӕппу, гъдауджын лӕппу, сӕрдӕг лӕппу, алцы дӕр ын алцы дӕр зоны, алцӕмӕ дӕр рӕхсы. Ошиаздон 80 лет мӕ дон, мӕ фӕнды мӕ хъуыди мӕ дон, сын сырд сывӕрон. Мӕхи хорзӕй. Отпуск ӕрцыди. Дыууӕкъуырион фӕси хӕжары дӕр иу райсомӕй рашыди, ам архайдта ӕхсӕвӕй бонмӕ, къӕвдайы дӕр, алыхуызон дӕр. Лӕппутӕ форсмӕ уыдысты, мӕнӕ нӕ хъӕу лӕппутӕ иуылдӕр. Хъуымӕ, дам, ӕй сарызон, мӕ, дам, мӕнӕ восьмоймӕ мӕ девятимӕ ӕусы лӕвар, дам, мӕ номӕй, дам, ӕй раша. Ӕмӕ йын бантыст. Мӕ махӕн ӕусы диссаджы мӕнӕ сӕ памят, махӕн хорздзинад рафидыдта нӕ уынг дӕр, нӕ хъӕубӕстӕ дӕр, адӕм дӕр ӕй федтой. Ӕмӕ йын фӕнды мӕ сӕмӕй ноджы дӕр алы хатт дӕр бузныг зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр, мӕхи номӕй, мӕнӕ сыдӕриддӕр нӕм нӕ мыггагы адӕм ис, иуылдӕр ын бузныг зӕгъынц. 96 джи мӕ шыдӕр мохахусӕй ӕвӕццӕгӕн ферохи, кӕйдӕрты фӕзырдтой, уый дӕр ма дам нӕ уыд, уый дӕр нӕ уыди, махмӕ та чиныг уыди, ӕмӕ уыцы чиныг ӕвӕццӕгӕн чидӕртӕ бахӕс не рцыди. Ӕмӕ нын гӕнӕн джемме фӕхуыздӕр кӕныстӕм, ис бахӕсдзыстӕм сӕ, уый махахусӕй рацыди. Мӕ уыцы лӕппу та алцыдӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ хъӕубӕстӕ размӕ цӕуа. Адӕймаджы сконд ахӕм у, ӕмӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр цардагур фӕцӕуы. Хӕхбӕстӕй цӕрджытӕ лидзыны процесс рагӕй цӕуы, ӕмӕ кӕд Хслебы хӕххон хъӕуыл банымайӕн нал ис, уӕддӕр дзы йӕ цӕрджытӕ хуыздӕр цардагур цӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. Фӕлыгъдысты чи горӕтмӕ, чи Зӕдыхъӕмӕ, чи сӕлдар сордогур, чи загъты нол фӕкодта, чи бирӕтты нордӕм ядошыдысты, Урысмӕ дӕр ядошыдысты, Цъурвитмӕ дӕр уырдгӕ ядошыдысты. Кӕд фылдӕр кодтой, афтӕ зӕхх уыдис мӕ хуыздӕр сордогур. Абон ма дзы цӕрӕг хӕдзӕрттӕ цал баззади? Ӕдзухӕй ам чи? Мӕ серӕроны мойгъа ам ис цас хӕдзар ис Хслебен ӕмӕ цас хӕдзар цъус фылдӕр сты. Сотрой дӕр иу двораз хӕдзар ис, Тондентам дыууӕ сӕрӕг ис, Хъуымызартам дыууӕ, Сулойтам ӕртӕ, Сикъотам иу. Дӕр сӕрӕг ноли. Ссыдысты. Ифонмӕ цас хӕдзар уыди, Хуымысарты сӕхи уымӕ цас хӕдзар дыууӕ хӕдзари, дыууӕ сӕрӕг ноджы дӕр ноли. Ажеттер хъӕмӕ бозоди дыууӕ сӕрӕгы. Дӕр сӕрӕг ноли хӕдзар топтид, парахат литталавен чоптум. Фӕлыгъдысты. Сӕйраджыдӕр йӕ аххосаг цы уыди, кӕй фӕлыгъдысты, уымӕн мӕ кӕд алыгъдысты? Кӕд алыгъдысты, мӕнӕ советский времяйы алыгъдысты. Горӕтмӕ бирӕ, горӕтмӕ дзы бирӕ цыди. Где-то волей зонут фыццаг уый дӕр, тез волей дӕр хлеби алыгъди. Захынкос тынг баджиздзырдта, хӕстӕр баджиздзырдта, йӕхи хабӕртты куы нӕ баджиздзырдта. Хӕсты рӕстӕджы дӕр ӕрхауди, сылдӕснӕ ӕрхауди, фӕлӕ землетрясение фӕстӕ бынтондӕр фӕидис. Сте сӕрды хабӕрттӕ, уавӕртӕ, Жау районы уыдис санаториятӕ, хъуыддӕгтӕ, куыстытӕ. Сте колхоз дӕр ныппырхи, шолдӕр ма афтӕ, иу дӕр ныппырх сты, ӕмӕ никчи, афтӕ мах афтӕ сахуыр свӕтчен кӕсӕйдӕр, шыдӕр, куыддӕр, чидӕр сӕвджын, ӕмӕ сорызджын джӕбӕх ӕмӕ рӕсугъд уыджени. Мафта никуджин, нӕхӕдӕг куы нӕ сорыз ӕмӕ захынкуыстӕр уыди, уыдис зиӕнтӕ дӕр, конечно, фӕлӕ уӕддӕр иуылдӕр мӕ алыгъдысты, чидӕр йӕ сордорзмӕ, куыддӕр, шыдӕр, мӕ афтӕ баззадысты. Мӕ кӕмӕн куыд хуыздӕр у, кӕмӕн чындӕр, афтӕ кӕнынц. Мӕ кӕд мӕ гӕнӕни кӕдӕй уорзы, кӕд зофта йӕ гуырӕн бон, йӕ бынат уорз, уӕддӕр шӕм мӕм шарам, ӕрмӕст зӕххы мӕ куыддӕр, шыдӕр афтӕ мажуры, уи куыдыджы, мӕ участок шос, афтӕтӕ куыннон, хӕсӕй олхотдӕр зӕджыны. Та участок у, дӕ шарам шар, кӕд не вӕдта мӕнӕ исты цокон, рымысӕм, мӕ шамӕ йӕ иумиогӕй пайда кӕнӕм ӕнджы мӕнӕ ӕрмӕст памятник бынӕттӕ ма, фӕлӕ джы сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ, парктӕ джы, сӕ рӕстӕг кӕм ӕрвитой, хай мӕ фӕнды, ӕндӕр мӕ ницы фӕнды, мӕ сӕннахъом куыстӕ дӕр фӕзынджыни. Мӕ додам кӕрӕдзимӕ уарзгӕ дӕр кӕнынц, уым дӕр ӕмӕ ныхӕстӕй дарддӕр махмӕ ницы сӕвы, кӕмдӕрты, куыддӕрты, шыдӕрты мӕ афтӕ сӕвы. Ӕндӕр захынкуыст куы нӕ баджит, фӕлӕ йын хо джӕбӕх стӕм, ницы нӕм и. Шофӕрсы хӕстӕр нӕм нӕй, захынкуыст нӕм нӕ, мӕнӕ уый бынутӕй, мӕнӕ хур кӕсы, джӕбӕх кӕсы, орхӕнч адӕмтӕ иуӕйтӕ ис, фос дарынч, кӕсынч, куыд, фӕлӕ цъус сты. Фӕлӕ иумиаг куы нӕ, уӕд уыцы иунӕджытӕ ницы сты. Кӕмӕндӕр, куыддӕр, шыдӕр, иумиагӕй ницы. Нӕдӕр джы куысти, нӕдӕр джы афтӕ кусыч. Мӕ сӕвы рӕстӕг. Бер мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хъуымӕ фезмӕлӕм, тымбылӕм зӕгъӕм, хай нӕ фӕнды, хӕуыс хъуыддаг саразӕм, нӕ нӕм колхоз, гыццыл колхоз нӕ, гыццыл чидӕр хабӕрттӕм, адӕм джы кусы, мӕ нӕхи хабӕрттӕ сӕрӕм. Адӕм мӕнӕ хуыздӕр, мӕн афтӕ кӕсы. Иумиаг хабӕрттӕ, нӕ уынгтӕ дӕр сыгъдӕг у, рӕсугъд у, нӕ уынгтӕ сты, нӕ хъӕубӕстӕ. Кӕд дӕ хӕдзары снӕс, уынгы дӕр босна. Хай мӕ фӕнды зӕгъын, Мӕнӕ кӕд гӕнӕн уӕд. Нӕй ахӕм ирон лӕг, йӕ зӕдтӕ йӕ дзуӕрттӕм чи нӕ кувы. Ис Хслебы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, цы зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм кувой, уыдон. Уӕлӕ Хслебы зор у, комы зор. Уый аразын байдайын мӕнӕ ноябры. Билуртажор зӕдтуля бодат уый аразын байдайӕм июны. Уый нӕхъӕн схуырбой мыккоккӕндӕриддӕр столчидӕрӕй аразын байдайы. Мӕ бынмӕ чи нӕ ссӕуы, уый бынаты акувы. Бирӕ адӕм ссыдысты зӕдты бынмӕ. Билуртомӕ тынг бирӕ адӕм ссыди. Нухслебмӕ дӕр ссыди, фӕлӕ Билуртомӕ тынг. Уӕд-иу мӕнӕ кӕрдӕг ссыди, ма хъост дӕр уыди, зорд дӕр уыди, ма джолшы дӕр уыди. Бирӕ хатт ссыдысты майрӕмбоны изӕры саботы аразын байдайӕм мах. Ӕхсӕвӕдде. Мӕ шолыммӕ райсом адӕм ссыдысты, уӕдмӕ уже артытӕ скодтой, ссадтӕ кодтой, сугтӕ цыдӕртӕ ма. Исты алчидӕр бафӕдзӕхста йӕхи, бадгӕ хицӕнӕй кодтой. Хслеб хицӕнӕй бадти, хомысӕртӕ хицӕнӕй бадтысты, хихотӕ хицӕнӕй бадтысты, Саджри хицӕнӕй бадтысты, Сихонтури хицӕнӕй бадтысты. Бадгӕ. Фӕлӕ Къоста иумӕ уыд. Ерынӕй ӕвзӕрдӕр нӕхъӕн дунейы рӕстӕг никуы. Ом дӕр хорз нӕу. Никӕсы рон у хорз. Мӕ мӕнӕй бофӕндджын цӕмӕй уо собыр алырдыги дӕр. Собыр. Уарзондзинад. Райгуырӕн бӕстӕ, дӕ мӕ зӕрдӕ сдӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ, дӕ мӕ зӕрдӕ сдӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕ сдӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕ сдӕ, райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕ сдӕ, райгуырӕн бӕстӕ,